Rapprochez-vous les petits, c'est l'heure de la histoire. Une marmite de soupe est placée 5 jours au centre de table, entourée de sciates d'ingrédients couches, assis autour des consives joyeux blanches. Les ingrédients préférés dans les bouillons. Puis les péchants, une fois cuits, les aliments sont ensuite trempés dans diverses sauces spécialement préparées avant d'être dégustés. C'est une scène typique lorsque l'on sert le fondue chinoise. Le fondue épicé de Sichuan est facilement reconnaissable à son bouillon rouge vif, ses piments forts et ses grains de poivre de Sichuan. Le fondue de Pékin utilise souvent une marmite mongolo en cuivre avec une cheminée centrale. Et l'ingrédient principal est la viande de mouton finement tranchée. Le fondue aux champignons sauvages de Yunnan est une excellente option pour les végétariens. Le fondue de Hainan se compose des morceaux de poulet tendre cuits dans de l'eau de coco fraîche provenant directement de cette île tropicale. La fondue cantonaise propose une grande variété de fruits de mer avec de nombreux bouillons au choix pour accompagner les saveurs.